Raffi Ahmad mengunggah video istrinya Nagita Slavina yang tengah tertidur lelap. Video dengan durasi 15 detik yang direkam sendiri oleh Raffi Ahmad itu menunjukkan wajah Nagita Slavina yang tidur sambil mendengkur. Raffi menyebut Nagita tidur sampai mengeluarkan suara lantaran kelelahan mengurus Rayansa Malik Ahmad, putra kedua mereka yang baru saja lahir. Melihat video Nagita Slavina yang tertidur lelap dengan suara dengkuran yang cukup keras, warganet pun justru ramai memuji istri dari Raffi ini. Mereka kompak mengklaim bahwa ibu dari dua anak itu tetap terlihat cantik meski dalam kondisi tidak terkontrol. Sementara sederet selebritas yang ikut melihat video Nagita memprotes Raffi dan beberapa di antaranya ikut mengomentari unggahan video itu dan menganggap Raffi Ahmad adalah kejam.